teman-teman, kita pindah ke jalur sini. Biasanya ada oh itu agak tuh nih keren banget tuh Hush. Hush. Mam sini enggak sini enggak. Sini, Mam, sini. Tuh. Siap. Sini. Nih. Tuh, Mam ya. Mam yang kenyang. Biasanya lainnya itu ya. Hush. Oh, Mam. Kenyang ya. Itu kayaknya nggak ada ini induknya. Apa ini induknya ya? Tapi kan dia kemungkinan banyak juga yang ngasih makan di sini. Semangat, Imam. Kayaknya ada yang ngasih makan juga sih dia. Cakep, bersih dia walaupun kucing jalanan tapi bersih. Tuh. Kucing jalanan biasanya di situ dia. Di sini ya. Ini sini nih banyak nih. Nah. Banyak pas di jalanan dia. Sana juga ramai tuh. Biar yang ini yang kecil ini anteng makannya, ketik anteng. Nah. Teman-teman, kita mau lanjut lagi ya yang arah ke pasar. Nah, ke ini mana sana tuh arahnya. Biasanya banyak dia kucing-kucing liarnya. Terus Imam Imam itu ya, tapi udah gede dia ya, terlalu gede. Oke teman-teman, kita mau lanjut lagi ke arah sana. Oke, kita lanjut lagi ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.